Нахчы болсын, сіз жаңалыққа қарайсыз. Бұл сағатқа қабыртымалқарын жашауында болған бір қауымаған алы ішпіле, бүгін сіз немен жаңы Разлан Мариям шағыры етемі. Қабыртымалқарын басшысы Арсен Кануков натына Росейні дзюдо федерациясыны басшысы Василий Анисимов бұл дзюдон қалқылар алы фондуны тамадасы Аркадия Ротенбергтен алғышлау келгенді. Анда республиканы басшысыны республикадан спортчулан жетішімлер біле алғышлайдыла. Регионда спортну айнытуға мағаналы қошымчылығыз үшін разылық білдіребіз. Мұнан арда дзюдону кен жайлауына, сәбиленін жәштелінде саулық қол жәшеу бардырға етен өлік білі сөйлеріне де себеплік әтергізге үшен абыз деп айтылады алғышлауда. Еске салама озған айна ақырында Алим Гаданов дзюдодан Қытайда өткен бейдер жайлы ерішуледі алтын майдалға тиішлі болған еді. Қадаужық бақшада 70 қайын терек саладылан, әлчікте қабартымалқарбыла Волгоград областын араларында шуеқлықыны белгіленген аллея болықты алайда. Ол ішіне тамамлауыны үсінден Сталинград үшін қалы қазауытының 70 жылығына жорланған телемостыда барған әт сөз. Терекчиклен Нальчике Волгоград область не милетлеем казачества жанбла министра Сергей Чернов келтергенде. Алан салған заманда у министерства лан им ведомства лан башчылары милет маданият аралан келечелері жаш төлді қатышандыла. Эки субъект на араларында шуэхлықны күчілерге жораланған ішлен санда бардырылғанды бұ жұмыш. Сталинград қазауатны ақыр күллеріне ұлу атта жүртұрушыны ветераны Ластан Шамахов қатыша алмаған еді. Ауыр жаралы болғаны бұл байламлы. Болса да ол күллені ұнута алмайды. Фашистлерден ата жұртымызды қарым метрін азатлаған қала қиын болғанын айтады. Ол қиын күлері бір-бірге білікілік еткен бек мағаналы болғанда ескереді. Сталинград үшін қазауат бүгілікті де бек қалы ембушылу сермешілі болған жерлерін тізмесінде біріншілен сандады. Ұлы ата жұртырушының аулықларында жешеулары үзілген әскерчілеріні ескере өмірлік отқа гүл қысымла саладылам. Қабартымалқарының правительствоның басшысы Константин Храмов бұ күллені ұнытырға, тарихыны жаңыдан құрарға, жазарға күрешкерлеге ол оңны беріп жарамазылығын черткенді. Бұлай Алео жоқ заманда Волгоградта да ашылықты, аннан келген қонақлаға қабартымалқардан 350 туя терек сауға бергенділі, ол да арада шуеқлықны белгісіді. Бұл күзарты жылы болып, жаулыда аз болған көплен қуандырады. Мүлкеледе ішлегелі күні қалуың бергені біле тірліктің жей адылам. Адамла жайда ақырына жеттірге жетішмеген ішлерін бұшарға ақшыға адыла бұл күрледі. Күзартында фұсаттачы алдау күрледі адамла керегі чәттіңілі кеймейділі, әм ауру қорқу ұлуды бұл кезуде дейділі врачыла. Грипны не да башқа ауруын жұққаннан сөрі қысқа заман ішінде саулығы ғуз. Жарсытмас чек қалға келер үшін кесігізеткен оныға көре дармалла алып, бағарға көрешмегіз кесігізіні жоқлы арғызында дейілі врачыла. Бек башуа аурумаз үшін вакцинацияны өтірге керекті. Анымба біргеуа қар адамда ұнытмазға кереге температура 38-ден бейік болмаса, аны түшіребіз деп дармалла ішіп, башқа амалы әзілеп тайланырға керек түйілді. Бүтінді антибиотиклін қайырлана тұрып кесігізіні саулығызға, жашауығызға да қорқусы саларға болуғызыны ұнытмағыз деп те ескертеді. Қиын аурымаз үшіна вакцинацияны өтерге қауыға, теріктер шығарға, керегіче ашарға да керекті дейділі врачыла. Төбен Көркужын әлдеу межгетін тапқалға келтіргенділі, ол жұмышыны әлелі кесілері ақча жиып, аңға тамылмағандылы. Бұ әл қабартымалқарда бек ұзын әліден біріне саналады. Әліні башынан аяғына дере 14 километр барды. 4 межгет барды бұл елде аладан бірі революцияға дерешіленгенді дейділі ақсақалла. Ан жаңыртырға оны да етілгенді. Қорқужын чілі ақча жиып, ремонт ішілен тамамлағандыла, енді біраз іш қалғанды да, алында толтырым ұмытлығыз дейілі. Елчілі мекемні башын алышқандыла, хуна ішілегенділі, жаңы қабықлады орнатқандыла. Ішінде де керек жүмішіліға қарарың тапқандыла, жиылған ақчаға арбаздауа, жатма ішілей тұрадыла. Нәлчікті ой жүректен жүрекке деген атпа өтерік жәнді ауырлық ішке қазалана тұрадыла, әншетлерінде диабетлі ауырған сәбіліге болышылық берілікті. Сүбіздегі ұйықта 14-ші ноябрді диабетлі қажау күреш бардыруыны халқылар ал күнінде өттірге оны өтілгенде ол ішіне. 14 ноябрьде өтерге акцияны республиканы эндокринология арасы профсоюзланы біргеулері біле МСАБИ фонд біла бірге бардырадыла. Бізіне телерадио компания ол жандаурлық ішке информация жаңында себеплік етеді. Бізіне бері өбізі бошаладып, сатта күні қалы. Тамбыла 11 сат 40 минутта жаңылықла басақлайма. Қуанч ба түбешейік.
Бүгін қабартымалқарда күн бұлытлы бұл ачыла тұрлықты жауын жауарқы түйілді. Зос құрауында күндіз 10 градус белгіленеді, Меңгетау тересінде 2 градус суықлық, Тырнаузда 2 градус жылу. Бақсан чегенін арқалы шақарлада 13 градус, Майы прохладын райылада ананда жылы 14. Теркемлескен райылада да күндіз 13 градус, Қашқатауда 8, Нәлчікте 12 градус деп білдіреділі күнді қалына қарушылың.